menurut ajaran adat. Zat rasu itulah nan mesti dibangkitkan di diri setiap insan, dipupuk, dilatih, dipaharik sehingga kekuasaannya lebih dominan dalam batin. Itulah beko nan ka menjadi sumber inspirasi terbantunya aturan, dan kumpulan aturan itulah nan dinamakan adat. Jadi adat itu adalah satu talago nan ulu ayahnya dari rasu, kemudian mailia menjadi laku perbuatan orang Minang. Ndak ada adat bagi orang yang tak punya rasu, ndak baparasaan cara kasar. Maka dek manusia terjadi dari dua unsur laya jo batin. Di antara keduanya mestilah berimbang, serasi dan selaras. Jan senjang tagang sebalah samo bare ujung jepangka di sini letak keadilan. Rasu nan didado menjalang pikiran di kepala untuk diolah. Itulah yang dikatakan rasu di bonaya. Sabaliknya pikiran tajun kadado untuk dipareso oleh hati, itulah yang disebut pareso di bawah turun. Sinanlah basuo paham nan sesuai, menyawak dinan tanang maelo dinan salasai, dan banamulah imo kebenaran. Garak layan nan ke membantu, bayo jobati nan ke manilai dikatakan alwa jopatui, batamulah hakikat kejujuran. Moko raso jo pareso, alwa jo patui anggo jo tanggo baris jo balabeh adalah tampek tagak berdiri adat, atau istilah kaminyo GPHA.